Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Carson Türkiye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Orada 24 aboneye çıkmışım. Teşekkür ediyorum. Hadi açıl da. Aslında ben dün video çekmiştim arkadaşlar. 15 saniyede. Araba yapıyor. Şimdi bu 61, bu 58.000. Onun arkasını hiç beğenmedim arkadaşlar. Bunun arkasına bakayım. Bunu alabilirim belki. O da Lada Niva var. Offroad aracı. 41.000 istiyor. Arkadaşlar bu arabayı sakın almayın. Çok kötü. Neyse bunu hepsini. Hadi gel. Polisi lan. Hayvan maç. Aklımda var. Mercedes'i alırız. Genellikle şu alanlarda falan polis olması lazım. Evet arkadaşlar, şarjımız 36 bu arada, ayarladım onu. Oo. Polis bulmam lazım. Ama nereden bulacağım?
arkamız geliyor. Bu araba yakışıyor mu arkadaşlar? Of, kendine iyi yakışıyor değil mi? Abi kalsın abi. Tamamdır, güzel taktım. Lan. Nerede araba var şimdi? Konya. Nasıl gideceğim oraya? Var şu açsaydık yani. Ağzını kırıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadar olsun. Sorularım kendinize çok iyi bakın. Bay bay.